Zot toulede bizin telefonn enn kamarad avek, zot bizin dir dimoun la ki zot anvi fer enn threesome. Yes. Alo, ki manier? E, to lavwa mari sexy, hein, kan to dir yes la. Bien rantre apre repetision, tousala. Deziem mark la ti difisil, non? E, inn fer mal, hein. Ouais. Atann. Non, atann, because sa, yo, atann la, pa nou teni ladan. Be nou dir, ki fer nou pa inklir twa ladan? Enn ti plan sa, enn plan serye, mari drese tou, zafer la rant dan lekor, vibes, nou dir li fe. Net ankor. To montre to portab. Ale, wey. Ha, orizinal la, nou pa'nn sanz nanye. To montre to portab. Me atann, sone, lerla mo vir li, fer enn Sone, ale, mo sone la, do. Sidekick. Ale, to koumans la. Ale, la, to pa. Vinn pre kamera la. Mi pans enn zafer la. Se ki mwa, si mo met enn porte la, imazinn twa, nou al fer enn threesome, to dir. Pou fer enn threesome? Wi, mwa, twa, Krishna. Oh, shit. Ok. Ki pou bizin fer ladan? Enpe mwa, mwa ek Yaksh pe koz lor sa. Pandan ki Sean to lib? Ouais, ouais. Mo, to tann sa? Enfin, lib. Ah, lib kouma, like, kouma dir, like, dan lazourne, kouma dir. Enn zour oubien enn sel zour, enn sel zour, enn sel zour dan lazourne. Si to anvi aswar, se pa enn problem. Ouais, ouais. Be ale, ouais, mo lib. Ki pou bizin fer ladan? Seki to anvi. Seki to anvi, mama. Imazinn twa, to bann zafer, to bann fantasm, tou. Apre, to kone twa, mwa, twa, prodiksion fim porno biento. Oh, ok. Kamarad la, preferableman, si li konn twa avek Farhan ansam. Oh, li bizin fer enn threesome avek nou. Exactement. Non, non. Difisil. Difisil. Sa, dimoun ki di pa sa. Pou al lor broset, sa, si mo telefonn. Ouais, ouais, ouais. Telefonn li. Ah, non, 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 non. Li pou vinn reel, li pou vinn. Atann. Ou la, la, enn zour. Nou fer koumsa. Dimoun mo pou telefone la, avek enn lot dimoun. Ok. Korek. Me selman normalman. Pardon? Penetrasion selman normalman. Ki zafer, mo pa konpran. Ah, penetrasion, non? Non. Penetrasion normalman. Je suis toute. Premie, nou mari serye, anfin, Yaksh kontan bann zafer la, isi, mo dir, mo pa mind eseye pou enn fwa. Mo mari serye la, I swear, mo mari serye. Eski to ok pou fer enn threesome? Pa riye, mo, li pans manti la. Mo, pa, non, to pa met labous la, Yaksh. Nou pe koz serye la, li pe gagn ri. Yaksh, mo dir, li dir, to enn kandida, like, potansiel. Alor. Wi, zot kapav fer enn sizo tou, kouma dir, mo rant, se pa ki zafer, to konpran la, rant zafer la, non? Pa pe serye? Ouais, la, kan nou fer sizo, to rant omilie, rant omilie, kouma? Be, kouma to anvi? Ton, ekout sa. Ouais, mo bizin to full atansion la, hein. Anfet, mo bien bizin fer enn threesome la. Nou bien bizin fer enn threesome. Ki ou fer? Me ou ena zing. Man, kot mo ou la, mwa? Ah, me, non, mwa, to arive, to ena fam. Ouais, non, non, mo pase. Ki fer tro tiourel. Ouais. Non, me mo kote. Ok, mo kapav eseye. Mo kapav eseye pran kou, selman, atann, atann, mo dir. Sa ve dir ke mwa, apot. Ale, atann, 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 res de la package la. Non. Non. Ale, bye, mwa, to ena larzan. Wi, to gagne. Oh God. To gagne? Non. Pourkwa? Ale, ta. Li met ankor ti dan potansiel, be to parmi ladan. Apre, li konn twa, li pou fer li viv mwa dan less awkward, la, to kone. Ek sa pou deepen nou friendship osi. Nou pe koz serye, nou pe pa. Be, li pa pran sa. Li pa pe pran sa, I swear. Si li pran sa, li koz ar twa, li. Si ti pran li sa, li ti koz ar twa. Li pe koz serye ar twa la. To pe tann mo lavwa? Ah ouais. Non, li pa di sa la, li pe dir mwa pa met labous parski twa ki met labous ar mwa. Aret riye, li panse nou pran plezir la. Allez, allez. Mettez, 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 vite. Ah, s'il te plaît. Voilà. Ouvre la porte un peu plus tôt. Allez, vite, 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 allez, allez. Allô? Wi, mo ekout twa la. Attends, attends. Dépêche-toi. Telefonn anvi pase la. Ou la enn Indien, nou finn fer sa, tanto. Mo pena fam, mwa. Ale, be, ale, mo pou rod enn. To inn selman? To'nn fini koumadir met prop twa anba la. Me to pa pou konplexe pou mo bli gro pou twa. Ah bon? Wi. Ti fer sa. Wi, explik enn kou ki pou fer. Dir nou ki to anvi, exakteman. Mo pa'nn tann, mo pa'nn tann, to redir? Ok. Li dir mwa, pa met labous kan li pe koze, parski twa ki met labous ar mwa. Nou pe koz serye, to ok? Alo? To ok? Mo pa tann li dir la. Non, atann minit, bliye seki li dir. To ok pou threesome la? Mo pe tro tande, li pe kas-kase. To ok pou threesome la? Non. Kifer? Ah, ok. Apre, ki to anvi ankor? Non, be ki, non, be dir an detay ki to anvi, ki to... Koumadir zafer la vinn, wi, tenn, to konpran, bann fantas ki nou kapav mete, nou kapav fer enn roleplay, nou kapav met enn zistwar. E sa beze la, mo kredi inn fini la. E, pa pe serye, pa pe serye la, hein, ou pa mem mann ditou la. Bon, to pa ki pou fer. Rode, rode, rode. Ale, rode. E, be, Romo, be anvi fer threesome avek nou. Ah, Romo, ok, wa. Wa. Serye? Wa, pa mind. Be, ok, li ena enn doudou, hein, bien, bien inportan, man. Non, me se mwa, mo anvi met kok ar twa, mwa. Non, sa non, non. Sa non, non. Be mo anvi wapip sa. Non, wapip mwa la difisil, sa. Wi. Taler to get finn pe aster la, dir nou pe ras twa, nou pe atann la. Wi, nou si nou ena enn porte la, koumadir, to konpran, me nou kapav pans twa enn tigit. Kifer? Donn mwa enn bon rezon. Me kifer non? Me kifer non? Sa la, nou konn twa la. Nou pa rod enn lot dimoun la. Nou pa anvi, koumadir, ou fini sa fantasm la. To fini, enn checklist fini. Nou pa pe pran li sa. Mo, mo atann nou pe pran li sa, sinon akoz li bon, to inform dimoun la, avan to fer kiksoz. Kont lalwa, sinon sa. Ki mo sipoze dir la? Mo anvi. Wi, dir ki to anvi, ki nou kapav fer. Me sa. To pe gagn inpe? Zafer la fini koze la. Zis enn kou, panse mwa, twa, soz. Dir ki to pe gagne. Mo pe gagn enn tipe anbarase. Get sa, get sa, get sa. Pou to sorti dan enn sitiasion anbarasan, to bizin anbarase pou to kapav debarase. Bizin rod enn vazin, bizin rod enn vazin. Me mwa, mo anvi enn trou anal pli sere. Me non, me Rombo ena anal, li. Kan to pou, koumadir, lor to faz terminal, kouma to pou fer? Ah, yeah, it's coming. Ah. Ah! Fuck! Yeah! It's coming, coming, my friend. Ah! Yeah, man. Fini? Non, sa pa mo so. Wi, non, an fet, se zis enn prank sa, ki, koumadir, nou lor studio la, ki nou sipoze telefonn enn dimoun pou fer sa. To ok, to ok, to ok la? Non, non, non. Ah, man! Ale, ale. Zis semenn, zis enn fim pou kav la, fer kiksoz, ale. Misie, li mari plan. La fer mari riye laba. Li pa pe riye, mo ti kav video call, montre se vye, mo ti kav. Eh, vit, vit sa ta. Tap ti lontan, twa. To trouve ki vedir la? Wi, wi. Ale, s'il te plaît, to lib tout fason. To pena kopinn nanye. Ek nou, nou pe propoz twa fer sa, to bizin kontan. Be nou fer sa, be nou sorti avan si to le, akoz mwa, pou dir mwa, se awkward, be. Gete twa. Ena twalet piblik, ta. Ki twalet piblik kot Yaksh mem? Go, ki bann pozision to kontan? Wi. Ok. Ki bann pozision mo kontan? Mo kontan doggy. Mo kontan kas zo garson la, mo kontan. Fe, cowboy, to kontan ride. Kot zot ete la? Inn sorti, ofet, ena zo Pokémon. Oh, sa vedir, zot finn arol. To kone kot mo ete la? Ale, dir mwa. Mo lor porte fer mal, la. Mo kontan ankor. Apre, mo kontan kan de fason asize, mo kontan kan asize drwat, avek mo kontan kan asize ouver sel gro plaizir. Interesan. Mo kontan ouver zie, sa parti le lame, la, ti la bouze. Ah, pon, pon. Wi. Ah. Non, ha, bridge, se enn lot fason. Bridge, bridge. Ek mo bidze twa la, se twa asize, twa. Selman to pa asize, se lekor drwat, to ouver zie lekor an aryer. Wi. Konpran? Wi. Fode fer li pou gagn konpran. Wi, e pou tifi, ek tifi, mo pa tro kone, tifi pa lexperyans. Zame pa isi tifi. Mo pa pe fim, ek tifi, mo gade kouma sa deroule. Dir mwa, seki to ti dir mwa la. Non, ti dir twa. Me seki to ti dir, tousala to ti anvi fer la. Sizo, sizo. Me si tel tifi ata. Mo pa kone how to. How to proceed, nou ena tutorial lor YouTube, lor Google, sa nou kapav gete. Ki pe to telefonn mwa? Koup sa li. Malad to koupe. To apel Chopin, to apel Chopin. Chopin. Chopin, Chopin. Chopin, Chopin. Ale. Ale, babe, ale. Bouze, bouze. Enn de sa ki bouze, mo pran li. Mo pran li, mo tir tou dizek ena ladan, mo pran li, apre mo zet li la. Mo koup, mo met dan mo labous, mo fer. Mo fer enn video pou lekip Waman. Bien kontan to partisipasion, se zis enn joke ki nou fer avek twa. Sorry, pa gard dan leker. Ki sa fer? Nou pa ti kapav sanz enn lot dimoun, non? Dakor, ta personn pena ki pou fer. Wi, open-minded, kouma dir taler, bann lezot la kapav gagn bate. Mersi. Mersi. Wi, aster si to kapav konsider ide la, nou pa mind. Ki sa fer, Etia? Si to kapav konsider idea, nou pa mind.